الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تنتوي من سوي دافع البماريو من سكالك من سبونيا رينو من سومي يالون كو أتو سنياتا bari alaman kutolu kototata woto tumala min ato seniyata alaman kutolu faran kallanke yata ikamalita itimmata woto fe ngofendi nin nasiman kutolon imanyana katini suma subhanahu wa ta'ala mbedde maro nyini nabulu mbetango fana nyini nabulu kabo shaytan la marsa koluto okola nga kiso fananda nabulu fasa jiri na kundiya minga Muhammad sallallahu alaihi wasallam minga kilariya mul kum farawati akola kilariya moti na koteke akola annabiyum tina ko deke kilariya mo keme sabanin tanni sabo annabiyum wilim wonnin nani nga minul long animma minul tolong atele ketawol be kum falati akola fetina ko deke fo jamani labango ay taman sero yitandi ako jamano labango taman sero do munyindi sayyidina Isa alayhi salatu wassalam akabe jilanan abe tilingo sabatin laban ko kan baro jamano man si folo odo miliko wo sayyidina Isa anatale ya konting ikani o sawun sawda mol kono fafuta modo may ka ko Mirza Ghulam Ahmad wo mol ngil talillahi bolela kuma ken sama bole fokan akliman sahaya comme Ahmad no be fokan wala bo fokan e comme mahdi muntazar min nyanda kana ana Mirza Ghulam Ahmad le o ko fera walete e ko Isa min fana nyanda gaji o ma de ata Mirza Ghulam Ahmad kilin walete wo kola fana ikam annabiyo molati sila nyin ku sabo mume mo kilin mal be min talaji ala fanya min talaji o de talillahi min kekan kamol claudia kumo foye akiliman ke tonyati akiliman sahaya imanke muslimete kunu imanke muslimete bi itakele muslimete sama ni be nyin silo le kan be dan kenare minna mo siyate do ma nyaaw nyanding ila kuma ka mo nyaaw nyanding akiliman sahaya woto alamale ki sojiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam ani ala sahibe nyimmalu ani ala dun ke senngolu ani momo mi yalon ko yo la sim fa no moda ku ken ne barola fajana lu men nambe nyola julo jola niya kende ma bara yejo niya kurma fanan bara yejo ibulba bulo niya dila ila faylo nyinyata abetiata abarakata barni soso ya fundini ko kono ila faylo dila iko nga karang ila baro jawiyata akuriyata amam baraka ko almale wal musoniya bali muslimu la bu nyari ngolu adoba to bi kuto sujila bunda minto wala be kala futu wala kumayati muslimi ya dino kono futu wala kumaya ani ala beteya ani ala barako harmadi yala sabatoto ani dino kono kutubo wala bundato woto wala opposite wala muqabilo futu bali ala masibo ani ala jawiya dino mun foto sela monya na kayini ka jumala nyanda futu la woto futu o jarta jumala hako mu futu woti woto mobe banyana ka futu make mobe la kuti mi yalon ko aya sembo soto daji ko la karola aya sembo soto jada kendi la karola aya sembo soto musoto poto nyala karola bar aya sembo soto dépense nyinoto musoye wala nyanda ka futu wo dépense o ninko dépense o mafo ko milbe bunja mo sande wala dépense o mi debo wote dépense fal kala ila musoye wala tinda ni mudolo na kunda ibatarra iko musonin kela ko manyana ka jamfanyola ikafango fi fiqh al-islami al-kufku tema kunnaka ya wala kanyango waytara musonin kela karola nim muso sembo warta keti bake ado wata futo yintina nola nin ke sembo warta muso yinti bake ado wata futo tinanola bar nibe kanyanding futo wala karola ado bato futo yinsita nola salaban nole bawo nim muso sembo warta dalu dare jibela ida de min kenola ni le sembo warta muso di fengo fendinto ibe fende jibela mi yalon ko futo tanola bar fakeda misalo di sanka kosi e ka ko karanna muso ni ngani ni tenen tala nato kala mol be sele karanna muso lula ni ko muso min karanda ay university leke masters degree le babul phd holdalon wol fon ka lon ko milbe e nyaabe lori milkan o manke doluti minul yalon ko ibe sere society ko manke woti muni atina bawe ka jogala place ci kare de santole e ka ko ni nga furu na furu titanola warta jwal ngata furu la dum oto ideke futu wajibi ate kan ite mi yalon ka sembo bela na fula karola a sembo bela jarkene la karola a sembo bela musoto koto nyato
ila soto bulo do ta nyawnyanding ni sa muso dani no soto bulo nyin kono di andu ite fam mutanola dia kuya nyanda fudula ni man fudu ya maro ala ya maro wala soso ni be ban fudula kila sala sala ya maro wala soso anu ala ya maro niya soso junubo le bengi kila ya maro niya soso junubo le bengi wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim akoni dala mu'mino e mumeke mu'mino mi yalo ka limana khalsata alimania barakata nin ala nin kila kidida minna atena waya maro soso o fuduo ala ya maro fuduo kila la ya maro bari kamune fo me fenne nyini kam fo dinga wasoro e bosula watu jumal ayni ala sarta ko basoro len me university ba me fudula ayni ini ala sarta dale ngado ko ma sare nga sanji lulke do kola ngata nga funyo ko won mina fu ini ala sarta ko sanji lulibolo balula hey teta muso nyini ikalo do bande mi soto ala be sutura lo kono ay tankaje wot nin adara ngene sere fudu nyin kono bari mbaji ni nga soto wari ngale basoro la mbida to wabdu ni nata wari ngale to wabdu yena nan wadi ngalo be kala woro ni ika fen soto isa muso dani noje ite fam mutanola dia kuya yenda ka fudu walatina kila sallallahu alaihi wasallam ako atel fonninkelu amanke bal diamundi amandi ningol diamundi akola ko atel fonninkelu bawo sa te barma ma telleti banko barma ma telleti man to ka jiki ala fonninkelu la nim man to mi yal ko dinngo le sera fonninkelu de man to jinga adobato nya sini man tarala sama man tarala nim man to mi yal ko ke bal siata fonninkelu di o man to nyfana sama tala bar man to mi yal ko ala fonninkelu siata sama be man to lale wada kila kalja mundi akadal fonninkelu nimmi e futuo sembo soto fal yatazawwaj lamo min bije arabo la kawdo diya ku ya lamo long ya maro lamo long akoy futu diya ku ya ni sembo soto akado futuo wala ka monya tanga haramu jibela yeti lobe sisilo kan e mu solta mi ja itambi toni na to jibela akoy futuo la ka futuo be ketan kandi wala de annum fana ka mo nyaato tankandi jenoto aseta kandi jenola bawo keda min nyini banta na be wol bu ngora nyina bantale ni imekala limani ya moti ita nyina banta mu meke fo ne keda saji ko wala ba ko dale hakko bendi nyemo mo fene keda mo kesamati ha bara manda wodam mato akoni minte wonola ida futuo kenola ite fantankanola fanan akoyde mario se sumu fa innahu lahu wija'u agosungo be kelete mario e kendiyara ngoloti wala jata kendiyara ngoloti wala tankara ngoloti pour kabla shaytan nasilo noma bawa nin konko bela fudo to nya sudola wala ko de mario sumu de bulta nim fudola bawa ko de fudula ika sembotela andum ibe fangol jibe kampanta ningena musoluti iyeban fudula idumbe haram ko ibe silani kanta bara ibe silani alala akoyde mari yesu mute bulta ni fulola ite o kede woto itambani muslimu fuduwode nafa kolbi je dino la karola arin duniya la karola miyalon ka warta bake a folo munyinti aka halawde mo tankandi pour gabla shaytan noma futuwo ise futu balo jaya wakili ay moto sangala sunkuro ya diala ise futu balo jaya wakili dan sibla ta tikedo sangala musu ala sunkuro ay diala abama ni afama konko be wala suwo kon aka sama to san sunkuro wilkini kebe lulu abama ni afama la don ko ka fana ta minduna wilkila man tambala ay banga sanda bar karwo kari ayna ku kala musu ala sunkuro ele kabri mobile lomba credit ko lomba atayante bulma le babulu mi alo ko yenda kake afamani abama atakela wali hanimano atadila wala selo be ala no fa shaytan no ma aba shaytan no ma suda kilo wayta restaurant to ya angale ko wil fulati nya suda kilo mani bodo wi fama suwar ngala suwo kono ibama suwar mani bodo la suwo kono bar suda kilo ina wil fulati nya fego net ko ko nim bafle be kering ina ta nyola yake kisa dala sikeme lulu dala sikeme woro wili killing ibama ni fama ndawaro amantaro bulu suwo kono bari bawo Allah subhanahu wa ta'ala na yebula kula e koy bang itakela kila yebula e koy bang itakela dia kuya kadu nole kan miyalon ko ida sambanola
ibe fam forcer dia kuya bawa ni ko sunkudo ko keki nda sannola dunia se lo asimfulo la dunia asimfulo aselwala inya bajela bar ni ba fama ya fo kay konta kala isi kadre man kuma faye lesani ita kita ye fama bali fewla ye ba ma bali fewla alaka fa milla koto wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ila wula fulani nyawulu ma alabado kola ye banga kelawe ikra dida sun ikra ke sun kuto ye lesani bal fa bela koto bal fa ba ita kide ma kalamuta wallahi ita kide ma kalamuta ika sarata ba kilale afu ako moka sarata kay jumadum ako momi ya wula fulo tal balorin wala awula killing amandu arjano kono kila ko ma de ko sarata sila yefa ma bali wili killing wala ya di sunguro la sama to aka sam ifa mal don ko mume sambe e man do ko sangi fama ite do ko commencer sanyi killing fula saba nani hani don ko metaro idan ma sangi fama idan ma sangi ba mai ila sunguro karo kare iga suwa kudo sangi kame suwa iga kura ma sangai wata ma sibodi wana ako fuduo aka motan kan shaitan kabla shaitan silo noma wala dina killing fulan jango shaitan silo munyindi aka ase nya tankandi nya da haramo jibela asetan kandi jeno itakela wana kila sallallahu alaihi wasallam kena ta kaka ita kila akai ka ngafudu nyada fudla kila ko fudo nyi barajo bije je ago kila ko moya la nidia soto ay na barajo soto je kila kay ko je nay nidia nyinke junubo kundo fata junubo soto je wodi akay ba soto akay bo le jaw na ke barajo kundo ay barajo soto je wote fudu kan ibe nidia soto kan barajo be ngi woni be fudu o ke kan ibe junubo soto kan ibe family ke sendi kan jibale nyi nyata halbadiya to ana make dinoti halbadiya fudu le nyi nyata bawo nyi ndo ni ba sama la fesa ma kullo le kono ni kamalu ni sunguro bulo amake la musudi ni kamalu suto le kada kama sudo yase ni kamalu bare la muso la bun kono le mono problème so woto ko dal fudu fondingelo mebe do kulalu al fudu karo fabu kansi o manke dalilati o manke handali yakilindi moje la bije musufula wala be bulu mususa wala bulu karo kari ina jikirin ko yenda fensurale wo kari fa ma jikirin fenda ina ni karo fa de kasta ina siara doya musufula ni ndo bulu akala musulo samba bare ma yela kari fa hafo be kala muntole sungu doya ha ni sungu ba furuda inyo mo furingo ala kere ile kei fulanyango ako futu wala ka dinkendo natinang serem ka mi ko serem la dinkendo futu wala ko natinang dinjuma ding min sura futu kono isa ketano ase ketano bu nyane horomo starena tema ako wasura futu wala kono woto wodin sifado o manke serem wala dinti de wodin sifado o manke serem wala dinti ba man sura futu kono futu odum niaje wala ko dinkendo dimbarakama futu kono waliye sotoje furuna fulo sotoje sedole soto elo sungro men yabulu mda silo kayna kata sedole furuna fulo le ala waliyo le wana mange fuduti kila sallallahu alaihi wasallam ako abe mantoya marla ako alse mol futu ale minul kanu ibe wululaliye alse wol futu ale mol min kanu bake wodo fudu o manyen nakela kadu man taraje nin kanu man taraje fudu te labanda wodo kanedi ngo forcé ya fundi moya malla fi minna dino ko man taraje kedi ngo forcé amalla fi minna ya fudu ya ko fundai nimi ya sore se makoy kawandola sa dimanala bara man taraje amanke be ideologie lebe kedi mel ko mbol defense kan man tara a defense kan bara man taraje le kila le yafo ngakana kitabol franco no bi kitabol kono la tunkahu al-bikru hatta tusta'dhan ولا تنكح الأيم حتى تستأمر وممكن الحديث ولدي نكرم في قوكونو أكو وإذنها سماتها سنقول ميان كان نمان فتو على سمتا من سيرو منينتي على دنيا تا من سيرو من نايدي ورنيا تا كاجي نكا بار ديا كويا يلا فرو لايدي نونتو دينو بي الفلا يا مرو كوتو بار بي ني بي كونو كونو غاندي بي لا تي دانكولا
bi ni kay diya ko fu la ñine abi halal de bari ifana niyo diya de fama wala de bama iniyo diya kumo ito moy lungolu kambano sa banen itlo ko banen kaw moy asa belti kul lungolu inya bakan ida kuma fola ba ya forcer sama jele wala kila la hikma jibe akoy kana futundi fone ala fita wonyawnya nding wo muso nyim fana ma hako soto ago fay ko diya kuya me fu la ñine woro mol fasa da bonela koto ay ta wali do ñine ba fata di samalo dal ka bata ko soto la ji to la soto la ji fata ko kala barbi sunu nil fanan ijama ha panjakol ne siada nako diya kuya mbe ñine kala fala ya marta jibela bala ya marta jibela ya maro soso mi ka warta baki faka be dile mo kendola yeban iko diya kuya e fu la rastamano le tul soringo dro kumala morke ba sama fa ko na fo le kanaki bari nakum imamoy sama fasina jelela asabe ko foma fo e andu man ni ko dia ke bada ko bakere de foma fo e ko kila ko sinin sama alkiyama mbewa sulaman toto maliye alsiya nyoya la bar siya nyoya sifa nyadi amanke kavu ko konto le siyata won kumaya bar konto nyimbe nyadi le quantity man kumaya wo quality abe nyadi le alla siya mo milliard kilimbi ani hafu dunia ale mo ke dunia ko natal muslimul han falmaki na fatal dunia be mo ko man ko matalleti muslimul afoma de balon to nyati silan kila sina hani wasulatul alkiyama atawassul Allah mumeke madam duro kuma nal balkono atawassul Allah dolo min nal balkono atawassul Allah atawassul jumalala wa mi ko niko hayya ala salah ikela do kol be bula ita jama kila basul abwasul alkiyama bari alkondo milliard fuda milliard saba o man kumaya bar konto nyimbe nyaadile kila bela firi wala alkiyama akombe wasul wala alkiyama sabanjango futu wona anafamu nyindi pour hadamare numa ya soto yeddi ngo soto miyalon ko ibi jeetije abe duwale niyeban fudula ifata duwala de yala duwale ko ma yeban fudula man nin kolka ko abanda ba mu ne ga fende ko ma nin dinin kilime ko ma iza ko ndesa dingo fele mon hakilo se bulle ka duwe ila muso mon ya ko je ise duwe bar musu de bul fente bulu ni banta e banta fereng yena flo bindu koma ido mal ni ila molu ya be do mo duwala man tere bulu koma duwala hakelo ko be ko al nga duwaye sannin kare bar idi mo biye watni wadi hanan ko lungolunti han ata lungolu lula wulude ngene ka duwa fa awulula e lungolu bar watni wati mustafa do mbar nga duwa kay ba fa ma bi jele wala de bi jele war kila sallallahu alaihi wasallam ko nin jom fata ala baro be ka ko fo bara saba o bara sabo ko nabi je yeddin kendo tu mimbe duwale din kendo yeddin kendo karandi ay alalong ay kilalong ay dinolong asina duwe bar niya ko dindi alala abambi aban sama at duwale ngoni kan goy fama fara ga wo oh alhamdulillah rabbil alamin ala modo sila bangana o keta ala ganno nga wafi dana bo fala bama kulba ko fala no kunan tolo fo ni kay fama fara ay bama kulba fo ba be sirani fa mai fa wala mo ta ko wala folo ala mo chabo akole nyini ala ban bu ko la ko le folo nyini o be duwale tele wadi ni ko alna nga duwa mfa mai ade fi ndata la hajola man tay mo so wato tembul akala me la football jiwa ta wala man tay mo so ko duwa fa mai baraka la misi jibe chris jibe astaw ba wala fa mana ba mati nani jango ako dunia be kudima muskendo bari nga moy le alter han tuwa bolun ka moy ka fo ka sebe dalto iko ke barkama wo ke barkamaji muskendo le ba koma ndel fana mba fala ko ye muskende o muskende je ke barkama ba koma ay ke 50-50 ba ko 50-50 man ne ga kel nakari iko muskende o muskende yaji ke barkama ba koma e ke o ke na barkada mus barkama ba koma wala mus barkama fana niyaji ke barkama ba ko barkama ni barkama le kata barkanta ni barkanta ngaita at-tayyibatu lit-tayyibina wal-khabithatu lil-khabithina qur'ano kana biye al-khabithuna lil-khabithati wat-tayyibatu lit-tayyibina abole nyama mo kendo di mo kendo muskendo di ke kendo muskuru ni ke kuru wala kabe
woto leka ika hafudo tuji amantili kito amantili koto o muskene wolon jumati kila sallallahu alaihi wasallam ko ako duniya be mu da hamolati akada ham fama be kendema musu kendo almaradu salihah ay o muskendo fa ko lon jumati ako muso mi alko ni ajibe ye kontani abe wala nyama oke kendo fana ni muso ya jibe ay kontani wo muso nyin ninke ke mantara la korda ko tamata misalo wala da mantara je muso sa fantanka ay ke na fulo fantanka ni abe wala fana nyama ni wo musu kendo tamata woke kendo biye ase muso la na fulo tanka koma ke yin fana sa fantanka ala ke lungolun tireki lungolun bida tireki la doron ida tireki o tireki fo ni secrétaire ila ka ramna yin tireki bla tireki mi yalon ko kiliyeta ila ni mo kata won aka ko yalde loku wo loku tireki silon de maso tireki kili nsonda fulan sona sabanjamo mesikaleto je tireki mo geno combo fojana motelo lungolu ko ba dimato ndako le projet ko lungolu wala do ko tireki da malti wadi elo do ko ma sekunda wati jumal muna alsila alala kulloto anin banketo kila sallallahu alaihi wasallam je no ga fuarele sabu aka sasa sabu mi ka kende yano sila molka wasuwala duniya mantinya astaghfirullah bar jamano modon tinya duniya kono ba duniya mantinya duniya ba nyamale to je no siyata courant siyata je no siyata banko kan sasa siyata je no siyata fuare siyata foninkel ko yeba ita fudula famadu fana yeban imaso de muso la furundila yidi muso ko million kelo kunnan toloto mo nyal betini nela wodo ni kuma fa nyinama kuma fa da tu fana made ñino kala da to ma da to fan kala sera woto de woro ningo kele foningele fudu wululalu al fudu sonendi kila sallallahu alaihi wasallam mo furundile samato ay mo furundi no wala ay do fundu kolna keso ma furundi wala kolna fimba ay do furundi akan ko tayda lo nyini yana tinan ay do kan ko tayta kan sora kinar ko no ko ay furuna fulo sila ni de ko ite million sliding to million yo sore de musoto do ba kontri ni la ni ani ni ka mundo kula he ti calonde wala he afen ko londe afa en bimira la ko wala amundo le power secretary lo PS wala DPS wotum wala lungolum muna aman ko wasan folo ba hey fala alsila alala hey alkana jikila tay ale karfar fewala dila alkiyama karfar tawanya be nyinin kala yake nyadi de bala faydi musoye hinala ikanun kula miyalo kama nyinya ikanun kula miyalo ga haramuta urala bala fajibe ya bala faye isu bolon hinala woke mi fanan kayini idi ngolon ibadi ngolon isi ngolon bala faye million ba wona mun tole korda asanya nga dunje abri be korda sana dunje aba bonda mun tole aba sunyale ajunu baba nyina wala wadi wala ni ba kala wedi ni fay wati witta luli bola kala ki min man ke fudu o sarto different la rawe ba lo na de amake fudu kilin sarti di muslimi adino kono wali se ba sana amake fudu kilin sarto di muslimi adino kono wedi na amake fudu kilin sarto di muslimi nin kesano kasiman taraji na yaki dan tambe kan taraji alay taraji kila taraji bari ba ka dia kuya non da fudu da sidla amake dinati de han dina kilin amankati adolo ado miyal ganin dino takira nyola wa ado ka fay nyamo kono yemol bali la kulliyo kala iko wala ramalo yemol bali la kulliyo kala iko man woli so sang kulliyo musunno leti yebanga ki yemo bala man sunno ngarintendi ika man laramalo aman sunno ngarintendi ika man aman fengo ke woli so yo kan dina nyola kono anda dina kono misal ba dino fikira mo ko be kan gambe kono jang han kila man tara kono yi sila ngabane mun tole na ado lo bari nga alfal ngini nga han sangi tan sawtan nane koma iba flen ko mantara keri bita mbaro be keri otumo bar sa wota keri jamano falin tale ora futu han say aka banna ya sabu mola aka fuare ya bay ibe kaw kele be kala nyaadi le ndela wili kri mansi
ngam so nat na wen sila wente no sila nyaadi abena sila ila wili kilin kilin e ga ko min kunto ate sila banni muso nata ila balu ya system o falinale dia ko abena sila ba ba plan nal e ga nga plan ne e ba plan nal wodo mars bena falale ila mars ni kamin karandi wala kamin karam abena fala wutumo nyaadi ba plan nal sai ngawil kilin sodo muso fayde moro ke dia ko ya nasara fanga jara wodo nga ko ke ko do kundo tumo sila mbado ngawo tala ngake fudo kundo sila fudo banaya sabu banaya sabu ay banaya sabu banaya ke nyini ko na fulo siya bar do manding mi yalon ka be bulu bar ko itaragi tolo banayati al ghina ghina nafs niwe wasa wolo banayati kila sallallahu alaihi wasallam ya banke de ako kusaba wajibiyata alakan pour ala yakala jongole o kusabo nyin kono ayafo ako mo fuduri mo miya lonko ala fitaka fantankandi ako awajibiyata alakan pour ay wadema abe kono furula Umar ibn Khattab ko Allah subhanahu wa ta'ala ko in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli nim futu mal keda fuwaruluti yughnihim Allah min fadli ala sebanna yandi ala fi samante yakan la hido lon Qur'an ko ala yafo ako furula fululu ala salbanna yandi anu ala ga la hido tinya bar Umar ibn Khattab ko wati juma ni wato bina futu ke lota la futu pala soto futu muso fa lota la futu pala soto ala sebanna yandi ba di nyonga e bo fala banda be nyosutora sila nenyo suro be futu ko na banda woron jango wala labango futu kila da mo la sunno lati ila taransi do lon annabi mo la taransi do lon atala fana ga siya barka ma sabu kila wasula min al qiyama o mawlo o me ka futu Allah subhanahu wa ta'ala ko ako kila sallallahu alaihi wasallam kila riya mol min kinan yani de kana ngam solle dila ngadimbal le fanan dila wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya ngadimbal dila ngam solu dila ngadila nyaari le futuo kono o ne futuo ke ya nabi mo la sunno la garinte yandi ne futuo ke e kila mo la sunno la garinte yandi wala fondin kelu sa atale be do ko la ali futu al kana pisali na fulo buka soto abuka soto futu ye nyaboni wala sugol kan futu wonde di musole nyaboni kan yesina alala na fulo mi yalo ko ya soto wala harjeti musobe dajino soto la jeni ala kitala ni ngale senere futuo nyin kono barende fulo faniga bunjangolo faniga fenko soto wari ngale ba soto la ha morke wala mala sonia ربنا اتنا من لدنك رحمه وهب لنا رشدا ربنا هب لنا ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعل المتقين اماما اللهم ارزقنا تقواها وزكي انت خير من زكاها انت وليها مولاها ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروا على ما يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله